Hello, my beautiful people. How una dey today? I hope say una dey fine. I'm una guest Sandra Enoke, aka the life too short to dey over the thing. If today na the first time wey you dey see my video, welcome to my channel. Thank you so much for stopping by. Don't forget to subscribe and don't forget to give this video a thumbs up. And also don't forget to share the video. Share the video, my dear. Share the video. It is free. It is free. Share the video. If you no dey see my channel before, welcome to another topic for today. Don't forget to like and also don't forget to share this video. And also, today I go dey let una know the effect of cultism. I know so many people know about cultism for Nigeria. Everybody know the effect. Today I wan throw my own light concerning this problem wey dey ground. So abeg una watch this video, make una give una own opinion concerning this video. Thank you. Ìbàdàn. Ìbàdàn Poly. Ìbàdàn University. Ìyá ẹ̀ wá láti Ìbàdàn. Ìbàdàn University. Ìbàdàn University. Yeah. Me, I wan ask you one thing. Wá ayé. You hear about trucker wey dem fall, abi? Trucker Apetu load wey dem fall for Ikorodu. No, no, no. Why be say na this boy no dey get sense? People wey pass na grandpapa, una know say this Ikorodu, Odongunyan, First Gate. Eléyìí ó máa jẹ, wọn bí ìyẹn kò ní lọ bí lẹ́yìn. Ìtàlúwo. Àtàkàbẹ́ ibìdí. Na we get am o. Una be mugun o. For me now, una dey hear say armor tank e dey. Baba crier. Hello. Na yes, hey, shut up. You hear say armor tank e dey this town, abi you no hear? You know person wey dey be armor tank. The best you about three for Odongunyan for Jakaberi. I come, you know that armor tank, I come armor tank. You no know that Rastafari for Jakaberi. Na the armor tank dey follow you. You know wetin dey sup? Guy, no, Baba Sara. Wana, before na wana, pioneer, buy this water give na, I get wetin promise you. Make una no do wrong, hey, no do am. Na so. No do wrong, no do wrong. Na everybody go do him own round. That Rastafari be this. The for Jakaberi. Abeg, no face me. Obi is I hear wetin I dey talk. Must bury your man. Say make one person go outside, go carry knife come. Bro, alaye. We no fit end. Alaye, ah, no time. Yes. For this video, I no dey feel bad for the boy. I feel bad for the parents. People wey born this pikin, the family, how they go dey feel now. I don't understand the main benefit of being a cultist. I no understand the main benefit of being this whole, as in, I no just understand. There are other things you can do. There are other things you can belong to than being a cultist. There are other things wey be say you fit just pick your friends like this. Okay, una just give una self challenge. I wan dey like this this year. I wan dey like this this year. It's better. Now this guy don waste his life just like that. One of the effects of the negative effect of being a cultist be say the person no dey last. I think last year abi this year we see one Uniben student wey be say I think na 23 years old wey dem just kill like that. Dem just flatten the guy. See the way dem kill this guy as if say the guy na Christmas chicken. Dem just shoot am like that. Dem put the family for pain. They will say, I dey hear some people go say na my rival. You see, I dey see dey laugh for that thing. I dey laugh. Na your own people na you suppose to dey get rival for with. People wey be say dey make life dey more difficult for us as a citizen. Una no face those ones. Una dey face una wey be say una still dey suffer for the country. Una dey face, as in, una wey be say the stress of the country e too much for una. Wetin be the main benefit of being a cultist? Tell me. They say this one na my rival, this one na my rival. If I see one video one time like that when they say one guy, one video, I think this year, abi, one guy carry gun, say na so dem go pursue these people comot, na so dem go pursue these people comot. Na you suppose to dey fight, una suppose to dey fight una self. Una suppose to dey fight una self. Being a cultist will not give you anything. It will not benefit you. The only thing wey go benefit you be say una go sit down, una go drink, go club, do this one, show out una self. That is the only thing. That is the only thing. It will not get you anywhere. The day wey be say dem dey find who dem wan take, according to them, how dem wan take count score, dem go find you come. Dem go find you come. Guys, there's no benefit. There's no good benefit being a cultist. Some go say dem wan join, dem wan belong because when person wan intimidate them when dem new enter school, so that nobody go intimidate them. See, if you be that kind of person wey dey live low life, you no dey show off, nobody go notice you. Na only when you be say you dey bring yourself out, na then dem go notice you. So many things don happen. I remember 2015 for New Benin, if you from Edo State. Na so we dey bus, na so we hear better gun, as in noise, big sound of gun for New Benin there. When me, I don dey, as in, I wan run go house sef, because me, I no want all those kind of situation wey dem say stray bullet or one thing na mistake. I no wan hear mistake. As in, I wan try run. So na so the driver come pass the place. We see one man lie down for ground, dem don shoot am. The man dey sell bread, I think so. Dem don shoot am or he come buy bread. Dem don shoot am die for there. People come dey say na cult, na rival. Who is your rival? Are you supposed to be fighting among yourself? Wetin be the main reason why una dey fight? Wetin be the thing wey be say una wan gain inside? Tell me one thing. If not be say this one go say, "I wan use this one count score, this one, I don kill this one, I will go count score." If you look am now, this person now wey dem shoot now, maybe that one, the person wey the guy dey belong to go say, "Okay, dem wan still pay back." The other one go still go shoot another person. That one go still die. Na so dem go dey do am, do am, do am before dem come settle. Are you supposed to? You no suppose even get rival sef. Who are your rival? People wey be say no make life dey comfortable for you as a citizen. That's who you're supposed. Na those people na you suppose to dey look. No be your own brothers wey be say una still dey struggle for the country. Una still dey struggle. You say na your rival. How dem take be your rival? Guys, please. I dey see boy wey join cult, na so dem dey see girl wey join cult. Please, there's no benefit, there's no gain inside than put your family in pain and all those agony of losing a child. Why don't you just leave? There's no, see, only God that protect, only God that will save you. Nobody fit save you. They only cause you more problem. Please, there is no benefit being a cultist. This guy don waste his life, and so many other people wey be say dem don waste their life now for no just cause. You go dey look down on your dead body now, say, "Ha, I wish I know. I wish I know." Before 2 months, the people wey your members, dem don forget you. Dem don forget you. So don't be a victim. Think of other things to do. Think of other things to do. I dey fly this, I dey fly that, I dey fly this. You guys are brothers. Forget color wey you dey fly. It doesn't matter here. What you guys need is togetherness. Togetherness. Bring yourself together and fight the main problem we are having. Fight the main problem you are having. Most of all these cultist group, you guys are graduates, but no job after the school fees and all those things. No job, nothing. Na that one una suppose to dey look. Na that side una suppose to dey look. People wey dey make una life dey no stay. People wey dey make una life no dey stable. If election come, na dem start to dey use most of una take dey do. The politicians dem start to dey use most of una take dey do, take dey achieve their own evil desire, and their children go dey inside or their children go dey abroad. Whereas dem go dey use una take dey do their game, and their children dey abroad dey enjoy the money wey be say una dey bring dey come. Guys, please, you don't have rival. No matter your color, you guys are brothers. You guys need to stand together and fight the main enemy. No be I be blue, I be black, I be this, I be that. Una the same thing una be. So long una be Nigeria, una be brothers. I no see any difference. I no see any color difference there. Please come together. I beg, if you never join, no join. It doesn't give anything. If your main reason to join cult na to say intimidation, please no join, because the same thing, the same fate wey happen to this guy so, na go still happen to you. As for all those guys wey be say they don lose their life through this thing for all the years, I want to say rest in peace. I hope say in case say dem dey come next life, make you know say all those things no get gain. Make you know say all those things no get gain. As for this guy, rest in peace, my brother. Rest in peace to other guys wey don lose their life during this whole thing. And please, the one wey still dey alive, you guys should come together and fight the main enemy. This is my own suggestion. I hope you like this video. Don't forget to like and also don't forget to share this video. Thank you so much, my brothers and my sisters. See you next time. Bye.